Ibu kelinci ini melahirkan banyak anak karena sangat lemah. Ia dibantu oleh penjaga yang baik hati dengan cara mengangkatnya agar memudahkan mengeluarkan anak-anaknya. Namun, terjadi sesuatu yang buruk. Longsor menghantam tempat ia tinggal hingga akhirnya kelinci dan anak-anak itu mati. Hanya menyisakan satu anak kelinci yang tertimbun lumpur hitam. Kini ia seorang yatim piatu. Ada seorang pria berhati malaikat. Ia buru-buru menyelamatkan bayi kecil yang tersisa sendirian, membersihkan tubuh lemahnya dengan air dan mengeringkannya agar tidak kedinginan. Pria itu mengambil sebuah wadah dan ia segera menghangatkan tubuh mungilnya. Bayi kelinci makan dari sebuah sendok, kemudian tumbuh menjadi kelinci yang sehat dan imut. Ia suka sekali makan buah stroberi. Keluar dari sarang hanya untuk bermain degan si kura-kura atau berjemur di bawah sinar matahari sambil bersandar di pohon. Ibu kelinci ini melahirkan banyak anak karena sangat lemah. Ia dibantu oleh penjaga yang baik hati dengan cara mengangkatnya